Ad nɛeddi ad d-nawi awal ɣef yiwen uɣersiw yettwassen aṭas ama ɣur-neɣ neɣ deg umaḍal. Tasekkurt d ṣṣenf gar leṣnaf n ṭṭyur, i wakken ad tt-neɛqel, tettett d taberqact, tiswiɛin nezmer ad tt-naf d tawraɣt neɣ d tacebḥant. Tga d taqmumsant, d tawezlant, tiqejjirin-is meẓẓiyit. D acu ttɣawalent kan di tikli. Tettak anzi ɣer yitbir, allen-is d tiberkanin, mecṭuḥet uqerruy-is, iferrawen-is d iberqacen, aqamum-is imal akka ɣer tezweɣ. Qqaren widak yeččan akkit aksum-is belli d aleqqaq d abninan. Tasekkurt tettidir aṭas deg idurar n Ǧerǧer yeččuren d aẓebbuj. Ur tettinig ara, tesɣama-d deg yiwen n umkan tama n Ɛeccis. Rnu tasekkurt ur tḥemmel ara idurar ɛlayen d yimukan ideg ulac učči. Ṣṣut n tsekkurt d asmurǧeḥ i tesmurǧuḥ, ma d tikli-ines d acrured i tettecrurud. Lɛecc-is d nettat i t-ixeddmen, werǧin tesseɛlay-it, txeddem-it di lqaɛa, anda yentel ur d-yettbin ara. Yeffer i tmuɣli n yiɣersiwen neɣ n yemdanen. Tettarra-t ddaw n useklu, tetteffer-it s uhicur d yemɣan annect tqecwant. Učči-ines yemxalaf i tallit ar tayeḍ, tleqqeḍ kan ayen lɛali. Am tazart, yella wakud daɣen anda i tettett ibeɛɛac imeẓyanen neɣ lisrit. Tuget n lweqt-is tettawi-t-id di lɛecc-is i texdem nettat yakan, acku d win kan i la s-yettaken laman. Tasekkurt timellalin-is d timecṭaḥ, ɣmant cwiya s uqehwi, tasartut-is gar 10 akked 15 tmellalin. Lawan awtem yettili zdat-s akken ad iḥudd fell-as, iman-is i d-teskaray tarwa-s, d nettat i d asent-id-yettawin talqimt ar iqemmac-nsen. U daɣen ur ntett ara, ma ttwakrent-as tmellalin-is, tettettru. Daɣen ma tufa ixreb lɛecc-is tikkelt kan akka kan, ur d-tettuɣal ara akk ɣur-s. Arraw n tsekkurt qqaren-asen iferrujen. Akken kan ara d-ffɣen seg tmellalt, ur ttɣimin ara aṭas deg lɛecc. Ṭṭafaren yemma-tsen akken ad nadin ɣef iɛeqqayen d ibeɛɛac. Tasekkurt ma yeqreb yiwen ɣef iferrujen-is, ad tembiwil amzun akken tejreḥ, akken ad twixer lwehla ɣef yiferrujen-is. Tasekkurt, awtem-is d iḥiqel. Anegmar yettrebbi iḥiqel deg uxxam. Mi ara d-taweḍ tallit n ṣṣyada, yettawi-t yid-s ar lexla. Mi slan i ṣṣut-is, ad d-ffɣen ad ẓren anwa i d-ikecmen akal-nsen. S wakka i sehlen ṣṣyada. Aṣeyyed n tsekkurt yesɛa ansayen-is ladɣa di tmurt n Leqbayel. Aṣeggad ur iteddu ara kan akka, yeẓra s imukan ideg tettili tsekkurt-agi. Tasekkurt ur tengir, ur tetteddu ad tenger. Nneɛt-is mazal-it ar tura. Anda i qqaren i teqcict ma teẓwer neɣ tecbeḥ neɣ tesɛa tikli yelhan, qqaren-as abḥal d tasekkurt. Ihi, ɣer taggara, ad wen-d-iniɣ tasekkurt d azamul di tsekla n tguni n Leqbayel, mačči kan d aɣersiw n lexla, yesɛan daɣen amkan di tmucuha d tneqqisin d yisefra. Ufiɣ-d tasekkurt teḥzen, ur iban d acu tt-yuɣen. Texmet kan seddaw uẓru, texmet kan seddaw uẓru. Mi tt-walaɣ temmuɣben, ɣileɣ d lbaz i tt-iwten, neɣ tugad si bururu, neɣ tugad si bururu, ziɣen ar d iṣeggaden i s-yerẓan afriwen, mačči akka i tɛudd ad teḍru, ziɣen ar d iṣeggaden i s-yerẓan afriwen, mačči akka i tɛudd ad teḍru. Mi d-terfed ɣur-i allen-is, walaɣ bezgent lecfar-is, si nnehtat d imeṭṭawen, si nnehtat d imeṭṭawen. Tessefhem-iyi-d lɣebn-is, mi nnejlan warraw-is, ur teẓri s anda ruḥen, ur teẓri s anda ruḥen. Lbaṭel rẓag yisem-is, mi yewweḍ ɣer lḥedd-is, ur yettdum ula f yiwen. Lbaṭel rẓag.